Tror jag två att Kino gäller random gamers utan att mig med att se det gott. Det är så episod som det är nämnt. Så det ser då. Och det är mycket man snap sig om en snap för sig det kan vara väl väl det. Det ser vi ska se det på. Och om en snap för sig det kan vara väl väl det då hata. Man inte det kan vara mycket som man inte kan det väl. Man inte sin. Näitä siinä en puolella, niin mä sen niin kaukalle jopa. Lääk! Ui, näet, tämä mua vitsi nära elä. Ja minä korrutin, jos kohdassa surma elä. Nyt sai elä, näkitte. Aga minä tein väga paljon nägamatta, kuten minä tekin seikrytä. Hästi paljon seikrytä. Oh, näet, mis asja. Kus te lampistest kukuvad? Lampistest kukuvad. Kukuvadist lampist alla. On see on, kuulet, see on skinni. Vii, kukukukku. On aeg. Sinuga mõlitsete siin. Miks sinna maaga tulevad? Aa, mõlised tulevad, mõlised ohtlikud asjad tulevad. Jou, level ja heil. Huii, tere. Ma ei viitsi kontrollkomputerit tegemata sinna enam. Ma olen nii mõtetud. Snappers kohe ees, nii. Ma mingi vaatan varsalt. Mis asi see on? Snappers! Isik nimi on Snappers. Snappers, näete? Ma ei pakkin. Tule poobida! Nalja. See on mingi nalja enam. See ei ole. Tulevad! Põlevad! Põlevad asjad tulevad. Väga põlevad asjad tulevad. Ohtlikud põlevad asjad. Näe. Bloob. A fire bloob. Peks olema tegelikult. Ei põlevadki. Nad ei põlevadki. Tule välja. Nad on jahtunud, nad olid saad teiselt värvene, kui nad põleksid. Nad põleksid nagu ohtlik värvene. Puna on nii ohtlik värvene. Vaatame, kas on õppis see. Ma ei saad kahte kõrsti kätte. Ma ei tea. Bossi kodu esimene. Asi, see on see kohta. Järve kutsu see. Okei. Ja ma jätkan jälle mõelesse. Siit jälle. Ja portaal. Juhuu, portaal. Läksin portaal, siis nüüd lõi. See esimene bossi majast. Frugenti järel. Ui. Nii peaks kohta, ma ei ole läinudki enam. Nii peaks. Ei! Nii peaks kohta siin. Mingi. Ei, no jälle ma saan kuhu. Siis peaks mingi kirstnema. Jõu, mida on sellest kohti? See on väga raske koht. Ma praegu olen, võtan kiip. See on kõige hullem kohad siin. Kõige hullem koht. Läheb mingi räme ohtlikutus, kui läheb mingi päätega koos. Siin on väga kaua aega veel, kui me jõuame siis see poht. Selle päätega saan nüüd maa. Minu maaga vastu ei saa päät. Pead lesk kogumale. Mis see nii suure ala on? Ma ei taha suure pildiga olla. See päed käib nii närgile. Ui! Kas on elu siia? See on see kirve läks. Ongi jah, ma olen surnud. Nii tõrra. Peis! Nii raske on see. Anni mõre! Korda on mitte minegi. Ma olen päälet tega harjunud. Sunnud päät vaja.
Statt gehst du mit mir, Schatz. Ui. Okay.